nrho sawv daws nej puas zoo siab? Tsis teb li. Nej tsis zoo siab los? Nej zoo siab yog zoo siab yam dab tsi? Zoo siab rau qhov tias yus tseem muaj niam thiab muaj txiv tu yus loj hlob li no. Nej cov tom qab ne yog li cas thiab yom? Zoo siab yog zoo siab yam dab tsi? Tsis muaj tej teb li yom? Tsis paub xyov yog zoo siab dab tsi, zoo siab tsis zoo los tsis teb li. Yog li hnub no nws yog lub koob tsheej dab tsi yom? Xav no ib los ntxiv. Lub koob tsheej nco txog niam txiv hnub. Tej zaum hnub no peb tsis npaj ib yam khoom dab tsi coj los pub rau niam thiab txiv. Tej zaum peb hais tias yog lub koob tsheej uas nco txog niam thiab txiv hnub, tiam sis peb twb tsis npaj ib yam dab tsi, peb thiaj tsis teb yom. Tej zaum yog li ntawd. Tej tsam ces ho txaj muag thiab rau qhov tej yus twb tsis npaj. Kuv kuj xav hais tias tej zaum zaum no kuv los qhia Vajtswv txoj lus tag ntshe yuav muaj coob tug uas yuav muab me ntsis lub siab rau cov ua niam ua txiv yom, kuv xav li ntawd. Tiam sis yog cas thaum kuv npaj Vajtswv txoj lus tiav thiab lub sij hawm los txog, tsis muaj ib tug los rau npe hais tias peb npaj nco txog niam thiab txiv txoj kev hlub, tsis muaj ib tug li. Mas li ntawd hnub no peb los kawm txog zaj hais tias niam thiab txiv txoj kev hlub, lossis tias niam txiv kev hlub, hlub peb zoo li cas. Mas zoo siab kawg uas Vajtswv pub rau peb yug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb. Vajtswv pub rau koj rau kuv peb sawv daws yug los muaj niam muaj txiv, muaj hmoo kawg. Peb hnov Yexus zaj nkauj hais tias yug los muaj hmoo, muaj niam muaj txiv, niam txiv qhuab ntuas yus, yug los muaj hmoo zoo. Plaub mus txog tsib kev nruab nrab, plaub txog rau kev nruab nrab ntawm no yog lub koob tsheej uas nco txog niam thiab txiv txoj kev hlub. Rau qhov ntawm no lub sij hawm no yog lub sij hawm uas ua liaj ua teb, tshav ntuj los kub, nag los los nag ntuj. Yog li ntawd mas lawv thiaj npaj lub koob tsheej no tseg hais tias yuav muab tso ncaj rau hnub no, nco niam thiab txiv txoj kev hlub, txoj kev tu iab tu dav ncaj rau hnub no. Mas yog li ntawd mas Vajtswv txoj lus thiaj li qhia peb kom peb ua li ntawd. Muaj ib zaj lus mas nws hais li no yom, nws hais li no hais tias muaj ob niam tub yom, leej niam thiab leej tub, ces leej niam tau tso leej tub mus kawm txawj kawm ntse nyob rau nram nroog, thiab mus ua dej ua num rau nram nroog. Thaum nws mus kawm ntawv tiav lawm ces nws mus nrhiav tau dej tau num nram nroog, nws ua dej num nyob rau nram nroog, nyob rau nram nroog lawm. Nws ua dej num ib ntus nws mam rov qab los txog hauv tsev, ces nws niam hais no tias, Me tub, thov koj coj kuv mus saib rau nram nroog saib nram nroog vam meej li cas ua lawm. Saib nram nroog kev vam meej zoo li cas thiab nram nroog nws zoo li cas ua. Tiam sis leej tub hais tias, Niam, kuv tsis xyeej thiab kuv hauj lwm ntau ntau, kuv coj koj mus tsis tau. Leej tub rov qab mus ua dej num nyob rau nram nroog txuag ntxiv. Nws mus ua ib ntus dej num ntev loo rau nrad, nws rov qab los txog tsev, leej niam rov taij li no hais tias, Me tub, thov koj coj kuv mus saib, kuv hauj lwm los ntau, yog muaj sij hawm kuv mam coj koj mus. Los nws tsis coj, nws rov qab mus ua dej num nyob rau nram nroog. Muaj ib hnub, thaum nws ua dej num nyob rau tom nws lub chaw ua dej num, ces nws txawm nyuaj nyuaj siab thiab nws lub pob ntseg kub kub no yom, ces nws thiaj li uas thov cov hlob ntawd thiab nws rov qab los mus txog rau pem tsev, tsis rau thiab xwb tsis pom pem ncaj ncees. Yog nws xav tias ntshai niam sawv mus ua tshais rau tom tsev ua mov lawm, nws mus txog rau tod los tsis pom niam. Yog li ntawd nws thiaj nqa tus yuam sij thiab los mus qheb rau hauv niam chav, ua cas niam twb tuag nyob rau hauv lawm. Niam twb tuag xiam tod nyob rau hauv. Nyob rau hauv niam txhais tes ces niam tuav rau ib daim ntawv hais tias, Me tub, tub uas kuv hlub, kuv xav puag koj ib zaug rau lub xub ntiag tiam sis tsis muaj sij hawm, koj tsis nrog kuv nyob. Ces zaum no kuv sau tias kuv hlub koj es kuv muab koj tuav rau kuv txhais tes no hais tias kuv hlub koj. Leej niam sau li ntawd li ntawd. Thaum nws muab los saib txog li ntawd ces nws muab nws leej niam lub ntees ua tag, nws thaij nws niam ib tug duab, thiab nws coj tus duab no mus rau tom hiav txwv. Ces nws hais li no tias niam, koj saib hiav txwv nws dav thiab nws loj npaum li no, hiav txwv nws dav thiab nws zoo nkauj npaum li no, tso rau ntawm niam hauv siab xub ntiag. Tiam sis nws tsis teb nws ib los li lawm. Mas yog li ntawd xav nug peb cov ntseeg hais tias, zaum no niam thiab txiv tseem ciaj ciaj es peb ho tsis muaj ib hnub niam thiab txiv tuag lawm es peb mam ua zoo li tus no no puas muaj nuj nqis los tsis muaj? Kuv xav nug ib los. Thaum no puas muaj nuj nqis rau peb? Tsis muaj. Yog tsis muaj no, zaum no tsis yog peb yuav ua li cas? Yog li hnub no nej puas muaj leej twg uas yuav npaj ib yav dej siab los coj los pub rau nej niam nej txiv los tsis muaj? Puas tsim nyog npaj? Tsim nyog peb npaj thiab. Peb yuav pauj tsis tau niam txiv tus txiaj ntsig tiam sis txoj kev hlub. Mas yog li ntawd peb los saib Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv. Yog me nyuam ncaj ncees niam txiv yuav tau, niam txiv yuav nyob kaj siab lug. Yog me nyuam txawj ntse niam txiv yuav tau ntsej muag. Koj yuav tsum ua kom koj niam koj txiv tau ntsej muag, yog koj ua li ntawd koj niam yuav nyob kaj siab lug. Peb los thov Vajtswv ua ke. Vajtswv huab tais ntuj tus uas yog peb leej txiv zoo siab uas hnub no koj pub rau peb cov ntseeg sawv daws, peb yug los nyob rau lub ntiaj teb peb muaj niam muaj txiv los qhuab ntuas peb los tu peb tus Tswv. Es Vajtswv lub sij hawm no peb yuav los sawv cev ntawm no yuav muab koj txoj lus los rau peb kawm tus Tswv tau koj tus pab. Rau txoj lus no kom yuav muaj nuj nqis tawg paj txi txiv pub rau koj thiab pub rau peb sawv daws. Kom thaum peb mloog tag lawm peb yuav txhawj fwm peb niam peb txiv thiab ua lub neej rau peb niam peb txiv tau ntsej tau muag. Es txhua yam peb yuav los kawm no muab tso ntawm koj tus pab thiab tuav Cawmseej Tswv Yexus lub npe. Amees. Yog li ntawd hnub no peb ua los kawm txog Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm no. Mas peb nco ntsoov hais tias nyob rau ntu 5 hli ntawm no, luag tso rau txoj kev khwv cov txog niam txiv tus txiaj tus ntsig. Luag tias yuav txawv lub tub tsheej lawm ces luag cia ib yam khoom rau luag niam luag txiv ces luag niam luag txiv yuav foom ib lo lus zoo rau luag. Ces lawv yuav tau lub neej zoo thiab lawv tau ib txoj kev kaj siab. Luag niam luag txiv los lawv yuav tau ib txoj kev kaj siab yog ib co tub ntsoj tub ntsuag lawv ua lub neej zoo li ntawd, tu siab lub lag li ntawd. Tiam sis yog li ntawd tsim nyog peb cov uas twb ho muaj zoo niam zoo txiv tu peb yug peb thaum me los mus txog rau thaum laus li no, es puas tsim nyog peb pauj los sis muab ib qho kom peb niam peb txiv muaj txoj kev zoo siab? Puas tsim nyog? Yog peb ho tsis muab li, thaum yug los txog tseg no peb tsis muab ib yam dab tsi li, puas tsim nyog peb yug los ua lawv me nyuam ib zaug? Puas tsim nyog txoj kev lawv tu yus? Puas tsim nyog txoj kev uas lawv pab yus? Puas tsim nyog txoj kev lawv tu iab tu daw, lawv lub nraub qaum mus tiv tshav, lub xub ntiag mus tiv lawv av no? Puas tsim nyog los tsis tsim? Peb ua tib zoo xav no txaus tu siab, yog txaus tu siab tias ua cas peb yuav ua lub neej zoo li ntawd tsis pom niam thiab txiv txoj kev hlub. Yog thaum peb xav li no mas yog ib yam uas txaus tu siab thiab txaus nyuaj siab kawg. Kuv pheej xav li no hais tias thaum peb ua tias peb yuav npaj lub koob tsheej no, kuv xav tias xyoo no mas tej zaum peb cov ntseeg sawv daws yuav npaj ua khoom ntau heev coj los pub rau cov ua niam ua txiv. Ib nrab ces kuj tsis muaj, lawv npaj tsis txawm peem, tiam sis kuv xav tias ib nrab yog muaj txawm peem los ntshe yuav npaj ntau heev. Tiam sis thaum kuv ho uas npaj zaj lus qhuab qhia no los mus txog txij no lawm, ces ho tsis pom leej twg sau ib daim ntawv hais tias kuv npaj, ces thaum ntawd ua rau kuv lub siab tsuag thiab ntau zog, ces zaj qhuab qhia hnub no los nws yuav tsuag tib yam li ntawd. Vim rau qhov hnub no tsis paub tias tej zaum thaum kuv qhia tag lawm mas nej cov yuav muab los kuv tsis paub yom. Tiam sis yog nej muab no mas yuav muaj nuj nqis, tiam sis yog nej tsis muab no ces txawm yuav qhia npaum li cas los mloog tag ces tsis muaj qab hau, tsis zoo li. Rau qhov kuv txoj kev cia siab li ntawd yog li cas? Rau qhov tias tsis yog peb nyob qhov npaj xyoo no xwb, peb twb npaj tau ntau lub xyoo los lawm. Tsim nyog peb cov me nyuam paub lawm, tsis yog hais tias yuav hais tag los hais thiab, tsim nyog peb paub lawm. Yog peb nco txog niam txiv txoj kev hlub tiag no tsim nyog peb paub lawm. Yog tias peb yuav qhov npaj xyoo no xwb no kuv tsis hais tias, tiam sis peb twb npaj ntau ntau xyoo los lawm, tsim nyog peb paub, ces peb yuav npaj. Mas yog li ntawd, Vajtswv txoj lus nws hais tias koj yuav tsum mloog koj txiv lus. Ua li cas Vajtswv txoj lus thiaj hais li ntawd? Peb nyeem nyob rau ntawm nqe 22 no nws yeej tias koj yuav tsum mloog koj txiv lus. Mas yog thaum peb mloog peb txiv laus lawm peb yuav tau ua li cas? Nyob rau ntawm phau ntawv Khiav Dim tshooj 20 nqe 12 ne hais tias, koj yuav tsum fwv koj niam koj txiv, koj thiaj li muaj sia nrog luag ua neej nyob ntev rau lub teb chaws uas kuv muab pub rau nej nyob. Vajtswv lo lus saj hwm yog nws hais li ntawd. Hais tias yog yus mloog yus niam yus txiv lus lawm, yus uas paub tias lawv muaj txoj kev hlub lawm, yog li ntawd yuav tsum hwm lawv thiab. Es yog li ntawd Vajtswv thiaj li foom koob hmoov rau koj rau kuv peb, es peb thiaj muaj txoj sia nrog lub ntiaj teb no ua neej nyob ntev rau hauv lub ntiaj teb no. Mas Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Khiav Dim qhia tseeb meej rau peb. Yog li vim li cas yuav tsum mloog lus, yog li cas thiaj yuav tsum mloog? Peb mloog Vajtswv txoj lus nws qhia li no hais tias yog tsis muaj nws ces yeej tsis muaj koj. Yog peb paub tias yog tsis muaj yus niam yus txiv lawv tsis muaj yus, yog lawv peb yuav tau mloog. Yog thaum peb mloog peb niam peb txiv lawm peb yuav ua cas? Yuav tsum txawj pauj lawv tus txiaj ntsig rau lawv thiab los pom, thiaj li tsim nyog qhov lawv tu peb thiab. Yog li ntawd nco ntsoov yom, nco ntsoov tias yuav tsum hlub niam hlub txiv, pauj niam txiv tus txiaj ntsig. Txoj kev hlub mas nws zoo li no, nej yeej hlub kawg na, tsis hais tias nej tsis hlub, nej yeej hlub kawg, nej yeej uas pub nej niam nej txiv noj, nej yeej pub yom, yeej pub kawg, peb yeej pub, tiam sis ntawm no nws yog ib lub koob tsheej ib txoj kev zoo siab na, qhov no yog qhov uas zoo siab dua rau ntawm niam thiab txiv na. Luag tias ib lub koob tsheej yog ib lub koob tsheej no yog ib yam uas luag tau los txais ib yam khoom zoo siab ntawd, yog ib yam tshwj xeeb nyob rau ntawd yog qhov ntawd xwb, yog txoj kev zoo siab ntawd xwb. Ho yog kev noj kev haus tej zaum nej kuj yeej pub tau kawg nkaus los mas, nej yeej pub kawg, tsis yog nej tsis pub. Nej yeej pub tiam sis hnub no nws yog ib txoj kev zoo siab es rau nej niam thiab nej txiv, rau peb niam peb txiv, rau peb sawv daws, kom sawv daws muaj txoj kev zoo siab. Mas yog li txuas ntxiv yog cas, niam txiv txoj kev tu iab tu daw yog tu koj tu kuv peb, mas peb yuav them thiab yuav pauj tsis tau. Tiam sis qhov uas peb pheej tias yuav muab ib qho dej siab rau niam thiab txiv qhov ntawd yog txoj kev zoo siab nkaus xwb. Yog niam thiab txiv yuav kom koj ua nuj ua nqe them mas yuav them tsis tag ib zaug, them tsis tau ib zaug lawm. Thaum yus yug tawm nceb ntshav tsuas los, yus niam yus txiv tu yus thaum ntawd dag quav dag zig los txog niaj hnub nim no, los yus loj hlob tiav neeg lawm los niam thiab txiv tseem hlub quj qees, tsis tso yus tseg. Qhov no yog peb yuav muab ua nuj ua nqe them, nej puas them tag? Leej twg hais tias them tag no, ho them saib puas them tag. Yuav khwv nyiaj ntau npaum li cas los them los them tsis tag rau txoj kev hlub, niam thiab txiv txoj kev hlub loj, them tsis tag. Ua tom lub luaj qoob luaj loo mus khwv noj khwv haus rau tod tiv tshav tiv nag, rau tod yog khwv rau koj noj koj haus, koj txiv hlub koj npaum li ntawd. Yog li ntawd koj niam ho txoj kev hlub koj yog hlub zoo li cas? Koj niam txhais ncaj npab ua koj lub tog rau ncoo thiab txhais ncaj npab ua koj tog ib zaug. Mas yog li ntawd, peb yuav tsum, yog tias lub koob tsheej no nej tsis npaj lawm, peb tsis npaj lawm, txog lwm xyoo lub tsib hlis mas xav kom peb npaj kom tag nrho, txhob ua li ntawd. Txuas ntxiv ntawm no hais tias peb ua kom niam thiab txiv tau ntsej tau muag. Yog li cas? Koj yuav ua li cas rau koj niam koj txiv es koj niam koj txiv thiaj li yuav tau ntsej tau muag rau lub teb lub chaw thiab rau lub ntiaj teb no? Thaum muaj ib lub koob tsheej twg yog li ntawd koj yuav tsum npaj ib yam khoom coj los pub rau koj niam koj txiv, kom koj niam koj txiv thiaj li raug luag teb luag chaw tau ntsej tau muag. Yog koj tsis ua li ntawd koj niam koj txiv yuav tu siab luj lag hais tias ua cas yus yug tau lawv los lawv tsis pom yus txoj kev hlub. Luag teb luag chaw ua cas luag pom luag niam txoj kev hlub, yus yug muaj tub muaj ki ua cas yus tsis, twb yus ki tsis pom yus txoj kev hlub, txoj kev tu iab tu daw. Ces ua rau leej niam leej txiv muaj txoj kev tu siab thiab hnyav siab. Vajtswv txoj lus nws qhia li no hais tias thaum koj niam koj txiv laus lawm koj yuav tsum txawj pauj koj niam koj txiv tus txiaj ntsig rau koj niam thiab koj txiv. Yog li ntawd niaj hnub nim no niam thiab txiv lawv tsis hluas lawm, ib hnub laus lawm zuj zus, ib xyoos laus lawm zuj zus. Yog peb yuav npaj ces npaj, yuav muab ces muab. Txhob tos mus txog thaum hais tias ib yam li puas tas zaj lus uas tus tub thiab tus niam ntawd, tos thaum leej niam leej txiv qhov muag qis mas hais tias kuv hlub koj, mas coj leej niam leej txiv mus saib ub saib no, mam li yuav muab yuav khoom tshiab coj los pub rau niam rau txiv rau thaum ntawd puas muaj nuj nqis? Ua cas thaum ntawd tsis tseg tej nyiaj tej txiaj ntawd siv, yuav muab coj los xum dab tsi? Yog nim no tsis hlub txog thaum kuv tsis tej nyiaj ntawd rau yus siv ib yam. Muab thaum ntawd niam thiab txiv puas hnav tau, niam thiab txiv puas zoo siab lawm, puas hais tau ib lo lus rau yus tias zoo siab uas muaj nej pub yam no rau kuv? Niam txiv puas hais tau ib lo no rau yus lawm mas? Hais tsis tau. Zoo ib yam li tus tub puag ta uas nws tua rawv daim qees ntawm hauv siab tias niam koj xauj hiav txwv mas dav npaum li no, loj npaum li no, deb npaum li no thiab nws zoo npaum li no, ntshiab npaum li no, ntsuab npaum li no los teb tsis tau ib lo. Mas yog li no nco ntsoov txog thaum peb yuav tias yuav hlub neb npaum li no, hlub koj npaum li no, yuav qhov tshiab no los rau koj hnav li no, no los teb tsis tau ib lo. Thaum ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi. Thaum ntawd ces tsis hais los tau, los yog tsis hais los tau. Txog thaum ntawd yog yuav mam hais ces tsis muaj nuj nqis. Txog thaum ntawd koj mam yuav tej khoom zoo zoo coj los pub ua zaum kawg ntawd tsis muaj nuj nqis dab tsi, tsis zoo dab tsi lawm. Thaum ntawd tsis yuav los tau. Thaum ntawd yuav los nws nqa tsis tau nrog nws mus lawm, hnav tsis tau lawm, tsis tag muab los tau. Mas yog li ntawd nco ntsoov tias peb yuav tsum ua kom peb niam peb txiv tau ntsej tau muag, thiab ua kom peb niam peb txiv nrog lub teb lub chaw zoo siab. Nco ntsoov qhov no thiab tias yog peb yuav muab ua nuj ua nqis them ces them tsis tag thiab pauj tsis tau, rau qhov nws ntau heev li lawm. Mas yog li ntawd txuas ntxiv Vajtswv txoj lus nws hais txuas ntxiv hais tias yog leej niam leej txiv tau cov me nyuam uas mloog lus ces leej niam leej txiv yuav muaj txoj kev kaj siab. Yog thaum leej niam leej txiv muaj cov me nyuam uas mloog lus, hais lawv mloog, txawj pauj lawv tus txiaj tus ntsig, txawj mloog thiab txawj ua txawj hais, thaum ntawd ces leej niam leej txiv yuav muaj txoj kev zoo siab thiab txoj kev kaj siab. Thiab thaum leej niam leej txiv muaj tej tub txawj tub ntse, thaum ntawd yuav ua rau leej niam leej txiv muaj koob muaj meej. Vajtswv txoj lus qhia li ntawd. Nqe 24 nws yeej qhia li ntawd, yuav ua rau leej niam leej txiv muaj koob muaj meej yog thaum leej niam leej txiv muaj tej tub txawj tub ntse, muaj tej tub los mloog lawv lus thiab txawj ua kom lawv muaj txoj kev zoo siab, qhov ntawd ua rau lawv nyob kaj siab lug thiab lawv lub koob meej nyob kaj siab lug, muaj koob muaj meej, muaj kev zoo siab kev xyiv fab. Mas yog li ntawd peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb yuav tsum siv kom muaj nuj nqis pub rau peb niam peb txiv. Nyob rau nqe 25 os mas nws yeej hais tias yuav tsum ua kom koj niam koj txiv muaj txoj kev zoo siab. Yuav tsum ua kom yus niam yus txiv muaj txoj kev zoo siab thiab txoj kev kaj siab xwb no. Nyob rau nqe 25 mas nyob rau phau qub mas nws hais li no hais tias koj cia li ua kom koj niam zoo siab no nws hais kiag, tiam sis mas tias cia li ua kom koj niam nyob kaj siab lug, nyob kaj siab lug thiab zoo siab, yeej zoo ib yam nkaus. Hais tias yog li ntawd tsim nyog peb cov me tub me nyuam los yuav ua kom peb niam peb txiv muaj txoj kev zoo siab thiab muaj txoj kev kaj siab, kom peb niam peb txiv muaj txoj kev xyiv fab nrog peb ua neej. Ces li ntawd ces hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus tsawg tsawg li no xwb, tsawg li no xwb. Nco ntsoov hais tias niam txiv txoj kev tu iab tu daws, txoj kev tu iab tu khwv peb, peb yuav them tsis tag pauj tsis txaus. Yog hais tias peb leej twg ho muaj dej siab yuav pub rau niam thiab txiv no los thaum kuv qhia tag Vajtswv txoj lus no, cia li los pub tau, thiab nej muab tau. Ho nej npaj tsis muab no los lwm xyoo npaj kom muaj, txhob ua li zaum no. Yog li no zaum no niam thiab txiv tuaj zaum tau no ne, lub koob tsheej no yog lawv lub, lawv tsis tau ib yam dab tsi li, xyoo no lawv puas muaj siab mus ua noj ua haus, lawv tu siab luj laj, ua rau tau zoo ua rau lawv muaj mob muaj nkeeg lawm ntau. Ces nco ntsoov tias peb yuav tsum txawj pauj txawj hlub peb niam peb txiv. Mas yog li ntawd hnub no nqe cim uas kuv muab cob rau peb nyob rau ntawm Paj Lug tshooj 23 nqe 22, nws hais li no hais tias, koj yuav tsum mloog koj txiv lus, yog tsis muaj nws yeej tsis muaj koj. Thaum koj niam laus lawm koj yuav tsum paub pauj nws txiaj ntsig. Nqe no yog nqe uas muab cob rau peb sawv daws. Nco ntsoov tias thaum yus niam yus txiv laus lawm mas yuav tsum txawj pauj yus niam yus txiv tus txiaj tus ntsig rov qab rau yus niam yus txiv, es kom yus niam yus txiv thiaj li muaj txoj kev zoo siab thiab txoj kev kaj siab. Ces lub sij hawm no peb kawm los xaus li no, es peb los thov Vajtswv ua ke. Vajtswv huab tais ntuj tus uas yog peb leej txiv, peb ua koj tsaug uas koj pub lub sij hawm rau peb los kawm koj txoj lus ntawm no los xaus li no. Tsim koj foom koob foom hmoov rau koj txoj lus no kom yuav kag mus rau peb cov ntseeg, peb cov ua me tub me nyuam, kom peb yuav txawj hlub peb niam peb txiv, Thiab thaum peb mloog tag lawm kom peb yuav txawj ua lub neej rau koj tau ntsej tau muag, thiab ua lub neej rau koj raws li koj lub siab nyiam, thiab yuav ua rau koj niam thiab txiv muaj txoj kev zoo siab los yav tom ntej. Es txhua yam peb kawm tag muab tso rau koj thiab tuav cia Seej Tswv Yexus lub npe. Amees.